za miesiąc Barburka, a do Bifyja przykludził gryfny synek Irek Kocuń i ja bym chciała go przedstawić, bo on będzie całki miesiąc rozprawiał o rozmaitych obyczajach związanych z górnictwem. Podoba Ci się? Ja się zapatrzył na te korale teraz. No dobrze. Gryfne może. Gryfne, no ja wiem, po jakimś się zadziwał, bo jedna raja to jedna mleczno-krowa albo 3 morgi. A ja się tak dziwą na to, na ten kapelusz, co to można się. Jak się to poprawnie mianuje? To jest czako i to czako nosimy jako nakrycie głowy do naszego paradnego uniformu, do munduru. Tutaj mamy kuplę wyhaftowaną złotą nitką i pióropusz. Te pióropusze są w różnych kolorach. No właśnie, po jakim ty masz ten jest akurat czarny, bo należy do Liście, górnika. dziobą. Do górnika należy. A gdyby był biały, to by był technik górniczy albo inżynier, nawet dyrektor. A zielone mają prezesy. Wszyscy zawsze zwracają uwagę na czerwone pióra, bo one są najładniejsze, bo orkiestra ma takie czerwone. No, ja by padała, że te warioty, nie? A ty się górnik taki, no jak czarny to, żeś tam Kasik na dole robił, ja? Ja, na dole, wiele w roków. środku, tam niedużo, 28 lat. No, pan. Przeleciało tak. Nawet nie pamiętam kiedy. A kości to nie zaszkodziło, nie? No to teraz już wiem, po jakiemu się padło, że baba od górnika ma wyrąbany przodek, ja? ja nie wiem czemu tak gadają. No to musisz się twojej baby zapytać. Słuchajcie, zapraszamy was nie no na bify.pl i będziecie z Irkiem się trefać całki miesiąc, ale też Irek, kaj to teraz ty robisz? No teraz oprowadzą turystów w Muzeum Górnictwa w Zabrzu. Przewodnik, nie? O sprawie o tym przodku i o innych rzeczach. Pięknie was zapraszamy.